Đừng. Người ta đâu có nói với tầm tầm. Lũ sẽ ta cú rung ta. Lũ sẽ ta cú rung ta. Mập giấy ba ta tìm. Mất là ít tùng anh đi. Mất là bình thả gà xin. Lũ sẽ ta cú rung. Lũ sẽ ta rì xa. Mập giấy ba ta tìm. Mất là ít tùng anh đi. Mất là in đa gà xin. Hả? Parang ko tropa ta. Tropa kita. Pero may gusto sa kasama mo ba? Isa. May mata ko kumakla. At kaluma ko, ruwata ko eh. Pangit man ako sa inyong panigi. Wapo ba po? Naman ako sa akin sa wakasaw. Yang si brother nas. Maka ingat sa kanon sa mga Peru, ang mga Dayunday, eh, Nikil. Asik. Wah, wah, apa kapan asal personal nas Rudin?